Südwestafrika aus der Pälzisch Weltgeschicht vun Paul Münch. Ich glaab, es wär uff dere Welt ganz miserabel schlecht bestellt, wann unser liewi Palz net wär. Wo käm dann do de Fortschritt her? Kultur un Wissenschaftlichkeit, des war vun jeher unser Fred. Des hämmer erscht do letscht bewies, wie lieb als die Kultur uns is. Do hämmer in Südafrika des Negerchores bees verschlaa, denn so e Neger hot kee Dunscht vun Wissenschaft, Kultur un Kunscht. Im Gejedeel, die Kerl, die wäre so wild als wie die Zottelbäre, wann so en kultivierte Mann enunnerkummt ins Negerland. Den packe se, der werd gebrot, gereichert oder blogesott. Do hätt ich jo net viel dagege un bräucht mich aa net ufserege, wann mer net alsemol deet heere, dass se aa Pälzer Leit verzehre. Denn denne Lumpe, denne schlechte, schmeckt Pälzer Fleesch am allerbeschte. Denn unser Pälzer Menschefleesch backt sich so angenehm un weech, des kummt, wann ich net aarisch err, vum Wei un vun de Käschte her. Drum is fer Pälzer Leit natierlich e Rees in Afrika gefährlich. Denn bevor mer sich nur wehre kann, do leit mer aa schun in de Pann un werd gebrot vun Negermädcher in Essigsoß mit Lorbeerblättcher, mit Sellerie un Laach un Zwiwwele. Dann tun se Peffer an em riwwele. Un wann mer weech is un schä merb, dann fressen se wie an de Kerb. Ei, so en Neger wär jo bleed, wenn er sich des net genne deet. Do letscht, do hän's die Neger awwer mit ihrem Menschefleeschgeknawwer so wieschterlich getrieb un schlecht, dass mer's fascht gar net glaawe möcht. Do hänn se alle 14 Daa en Pälzer in die Pann geschlaa un hänn en in aller Ruh gefress mit Lewwerknepp dezu. Wie des de Kaiser Willem heert, do hot er halt de Krieg erklärt. Des losst sich der doch net gefalle vun denne schlechte Kannibale, dass die mit Haut un Hoor un Knoche sei treuschte Unnertane koche. Glei is en Haufe Pälzer do freiwillig in de Krieg gezoh. Un eh e Woch vorbeigang war, do sin mer ach schun fortgefahr un sin ball munner un gesund ans Land gestieh in Schwabockmund. Dort sin mer glei enaus ins Feld un hänn des Moorgepack gestellt. Doch die hänn net lang Stand gehall un sin glei durch beim erschte Knall. Mer awwer no un druff wie Blicher, verrecke misse na ehr Viecher, druff, vorwärts, dapper, alle hopp, die Kolwe uff die schwolle Kepp. Batsch, bumstig, nix wie denne Schuft geheerig uff die Kepp gepufft. Hoch, hopp, ihr Pälzer, kreischen fescht un machen Krach uff Mord un Pescht. Do hänn die wilde Schwarze all die Bää geschlenkert kolossal un heile laut un kreische als: Die Pälzer hocke uns im Hals. Un weiter sausen se un renne, was net die Bää hänn leischte kenne, un laafe in die Kalahari. Des is e Wiescht, e schauderbari, mit lauter derre Kaktushecke. Un s is e Hitz drin zum Verrecke. Un gar kee Wasser drin, kee bissche, kee Bach, kee Fluss, kee Neweflissche. Un alle zwee, drei Woche nur kummt alsemol e Wertshaus vor. Do anne sin die Hottentotte un all die annere schwarze Rotte un meene, dovun wär kee Red, dass do en Deitsche kumme deet. Mer wisst jo, dass es deitsche Heer fer doher viel zu dörschtig wär. Doch do han se sich bees geschnerrt. Des war e Rechnung ohne Wert, denn so e echti Pälzerrass, ei, dere macht de Dorscht jo Spaß, weil's Saufe em viel ärger freet, je größer als die Dörschtigkeit. Drum sin die Pälzer frisch un froh stramm in die Wüscht enausgezoh un hänn die Wilde fortgescheicht un sin fescht hinne nochgefecht. Als Berg enunner, Berg enuff un nix wie vorwärts, nix wie druff. Na warten, wann mer eich verwitsche, eich Lumpe hocke mer ins Kitsche. Un dobei war e Hitz im Land, dass mer's fascht net beschreiwe kann. Do sin die Hottentotte ball als wie die Migge umgefall, denn denne kolossale Dorscht hänn se net ausgehall, die Borsch. Un s dauert e paar Woche lang, do war de Häuptling schun gefang. De Krieg war aus un glei deno, do sin mir widder heemgezo. Vum Negerkochbuch is des Johr e dritti Uflag ausgebb wor. S is fascht dieselb als wie die zwett, wann se net e Verännerung hätt. S steht nämlich nix mehr devun drin, dass Pälzer Mensche fressbar sin.